Is mis a Harry agus seo me char beag Seamus. Is mis a Pippa agus is bralam snob. Is mis a Joshua agus seo me chorn Franco. Is mis a Lishna agus is bralam fashion. An bhfuil mit réig? Tá! Mire na bunáin. 3, 2, 1. Céibhéad ben chéile a bhí ag rí an rí a chocht. Duine, burt nó seisir. Pippa. Bert. Mícheart. Joshua. Seisir. Seisir. Mahu. Cad a chathag ridirí chun iad féin chosint a bhí déanta as na mílte fánaí miotal. A. Máile na lúb, nó B. Cartchlár. Joshua. A. Máile an lúb. Mahu. Ar an meán, cén is a bhíoch ar ghaoine nuair a bhásaíoch siad sa séo híos déag. A. 35, B. 10, nó C. 50. Harry. Seocha céibig? Tá ceart agad? Mahu, 35. Fíor nó bréagach. Thugach an chud is mó de ridrí ó Heilig Mochta. Lishna. Bregach. Bréagach, mahu. Fíor nó bréagach. Ba chóir í an asarlíocht nó dríocht sa séo híos déag. Joshua. Fear. Fear, mahu. Cad is anam don grúpa long a chud go tónpúil ar chósta hir na héireann. Armáid na Spáine nó bád na Belige. Joshua. Armad na Spáine. Armáid na Spáine. Níl mé anchar gá pointe. Cén ceann den na héin seo a dití ag féasta. Préachán, paród nó ala. Joshua. Brecon. Mícheart. Lishna. Alla? Ala, mahu. Agus sin deire an bhóta gachéide. Má sibh.